Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 11 tarík August 2018, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. ICC ye seza di nofailleyó basi nofaribó sif saf ókkolótti. Bormáttu ICC tulí diyé dé boyan inkar gorí diyé ICC ye. Ze óibo ók, dokól dile louwar doijja bacibó hoi duniyairé zanaiyé difor wozire. Budira Uttor Dhákor fara ókkolót hangami halot. Hóboror tofsil. ICC hoódde dec bidecor adalote Bormar uore karwai gorí seza dibat zoruri ókkol tákileyó íinor moukar uore faida tulí Bormaye kéladde endilla militariye goijjé dé hosúri ókkolólla sif safottí basi nofaribó buli HRW insani hókor nozor rakóiya daiye hoiyé. Rohingya ókkolóre bolazuri duñrai diyé dé hórkot íin baade militariye crimes against humanity hoóde insán óiye dé íinor kilaf hosúri goijjé dé yíano saf óiye. Íinor karwai gorí faribálla ICC torfótti borti goríbar asé. E halotot Bormar hókumote kéladde yían buzá zar, endilla gorónot Bormar hókumote tehkik goríbálla diyan nái buliyó hoi faribó. Hókumote ICC tulí dibou dé dec bidecor sif safore hondilla gorí basibó dé yían hókumote towajjo der buliyó hoiyé. Zendilla kucíc goríbou gorók, militariye goijjé dé jurum ókkol loi basi nofaribó yían baade azadi tehkik banaiyé dé komiceno ham noóibo dé buzá zar buliyó HRW Asiar babote naib dairektor Phil Robertson e hoiyé. Rohingya ókkolór uore óide node ilzam ókkol bolazuri lagai decótti duñrai diyé dé yíanodde oinno hosúri asé né nái boyan tulí dito ICC ye hókum diyé dé yíanot agor zabanar zilor uorer banaiya kissá ókkol, hóbori habosor tukura ókkol, ain kanunor hissá ókkol loi borabor óine no háñsa né misá nizeyó hoi nofaré dé banawati kaháni ókkol, ektorfa ilzam ókkol ziín ICC tulí diyé íin bekkún ICC mazé Rohingyar mamala dóijje dé joj sáheb ókkole inkar goijjé dé elannama niyalai diyé. Bormar hókumotoré ek mac wokto di bála gorí boyan tulí dito hoiyé dé. Information Ministry ttí honó taalluk nái fán fouj ehemiyot hékmote amolor dhái uggúa ektorfa fosón ókkol loi banai íbarata boyan tulí diya baiyé. Boyan yían decór hókumotor hóbori habos informationor morkozottí cándar gorí hóbor niyalai decóttiya ókkolór muúntu pec goijjé. Zendilla hórkot íin ICC adalotolla dostur usulor borabor no dé tolla ICC ye saf saf gorí inkar gorí diyé. Zorurot noforé dé dhái uggúa banai dháiyor hóccaiyó boçí giyé goi, córomo faiyé, mukaddimaiyó boçí giyé goi, dhañriyó sun, horiyó sun, muijja ói, muk dahái nofaré dé e halotot ói giyé goi. E bosór duniyait dhoóñr dhoóñr dec ókkole Bormar militariré ICC tulíbo hoódde endilla OIC r dec ókkoleyó Bormare domki der buli Bormar difa wozire hoiyé. Endilla UN odde UN or fouj ókkolor dháiyeyó Bormat goli dokól dibo hoódde húna giyé. ICC r dec ókkol, UN camil UN or fouj ókkol dec bidecor adalot ore Bormar militariye diyanot noraké ar porwayó nogorér buli difor wozire hoiyé dé hóbor yían neillé. Bormar edde Borma koum dórmor uore súñile, Bormar zobin 1 insi súñile UN fouj ókkol, dec bidecor fouj ókkol edde OIC ar ICC re zordar juwab diya zaibo buliyó hoiyé. Borma 10 miliyon nojuwano toiyar asé hoiyé. Bormar militari fouj hoóde iín Siriya, Irak, Libiyar fouj dilla behammua niroc no buliyó hoiyé. Zodi súñile louwar doijja bacibó buli hoi cunoti diyé. Budidhongor Uttor Dhákor fara ókkolot fua bura bicí icca flu edde C ar B vairesor biyaramor samna bura torika loi gorá foredde endilla hóbor faa giyé. Ziyánolla decór ar bidecór hangami emarjensi modot ókkolor zorurot foijjé. Ngerencong elakar abadi 1568 zonottí flu biyaram 84 zonottí faiyé, B edde C vaires biyarammiya 27 zon faiyé. Incong elaka 672 zonor mazé 34 27 zonottí flu biyaram faiyé, biyedde C vairas 13 zonottí faiyé. Miyongze elakar manúic 1893 zonor mazé flu biyarammiya 113 zonottí faiyé, biyedde C vairas 54 zonottí faiyé. Krandama elakar 876 zon asé dé inti flu biyarammiya 42 zon faiyé, biyedde C vairas 16 zonottí faiyé. Dabinsara elakattí 2450 zon asé dé inti flu biyarammiya 134 zonottí faiyé, biyedde C vairas 32 zonottí faiyé dé endilla. Ruama elakat 1367 zon manúic asé dé inti 69 zonottí flu biyaram faiyé, biyedde C vairas 21 zonottí faiyé buli hoiyé. Manúic ín bicí bura halotot guzara gorá forer, ar dabai hána, daktor hána ókkol, daktor ókkol edde dabai durus decór edde bidecór honó modot ókkol nofar. Ei halotot azadir sáte aái zaiyó nofaredde ere noiya noiya monsuba loi pabondi ókkol lagai raikké dé etolla. Ei zaga ókkolot modot ókkolor hás gorí mucúri ókkolor behód zorurot foijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé Razia Hussainor report. Arkan News Agency re diyan di, tambi gorí, tawajjo diyé dé yiánolla bicí bicí cúkuriya.